Siamais ydych chi, dwi'n gobeithio at ac yn saff gan diolch. Diolch yn warth am mi yn y fideo hwn. Unwaith eto, rydym mynd I barhau gyda'r datblygiad o'r gwefan app, GemStoriAp. Felly, wedi'r trafodaeth ac hefyd yr uwchlwythiad diweddaraf o'r app, sef yr trafodaeth 1.1f, treulais I ychydig o amser yn ei defnyddio ar y rhyngrwyd. Ac wedyn, canbyddais I ambell mwy o'r gwallau neu chwilod, sef yr dodiadau ar y llinellau 16 I 19. Yn gyntaf, mae gyda ni y gwall newydd, lle pan ydyn nhw'n clicio ar y botwm I ailosodi ar y dudalen cam 1, does dim yr app yn ailosodi y teitl ar gyfer y nofel, ac hefyd does dim yr app yn ailosodi yr chrif ar gyfer y penodau hefyd. Felly, ar gyfer hyn, pan ydyn ni'n clicio ar y botwm ailosodi, mae angen I ni I dileu dodiadau ar gyfer yr ECNA, teitl nofel, ac hefyd yr ECNA, penod gyfredol. A dyma'r ffythiant ar gyfer yr ailosodi, felly dwi'n meddwl mae'r hyn dim ond byth syml o ychwanegu a dau llinell I odynnu yr dodiadau ar gyfer yr data dim ond newydd crybellwyd fel hyn. A dyna ni, nawr os ydyn ni'n ychyb y ffeil ac wedyn yn Llanddebri, ac wedyn clicio ar y botwm I ailosodi. Nawr mae'n ein cymell ar gyfer y deitl newydd, felly ydyn ni'n gallu mynbynnu rhywbeth fel hyn. Ac hefyd, mae'n hunan gweithredol yn ychwanegu yr ECNA penod cyfredol. Nawr ydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch ar y llinell 1/15 yn y dyddiad fel hyn. Wedyn, mae angen I ni I arddangos y teitl o'r nofel ac hefyd y rhif o'r phenod. Felly, dwi'n dychmygu pe byddai hwn yn wych os ydyn ni'n gallu cael yr teitl o'r nofel ac hefyd y phenod ar yr llinell yn uniongyrchol dan y peniad ar y dudalen y cam 1 ac wedyn ar y dudalen y cam 2 yr un llinell hefyd ac wedyn os ydyn ni'n morchwilio i'r dudalen cam 3 efallai dan yr peniad fan yma hefyd. Oherwydd mae'r cod HTML ar gyfer y teitl ac hefyd yr chrif y penod yr un peth ar gyfer pob un dudalen, felly dwi'n meddwl ar ydyn gallu creu rhyw fath o armwylyn cyffredinol ar gyfer pob un dudalen, sef cam 1, 2 a 3, allan ac hefyd cyn yr arddaloedd resymeg ar gyfer pob un o'r rhain, ac wedyn I osod y gwerthau o'r unwaith amrywolyn imiwn yn y tudalenau perthnasol fel hyn. A dyma'r amrywolyn sef $egg teitl penod nofel sydd yn holl fedol fel arwyddocawydd gyda'r blaendodiad egg ac hefyd dyma'r cod HTML sydd yn syml y tag div gyda'r dull o'r pwysedd yr math wyneb yn bethgar. Felly anglyn at y dudalen ar gyfer y cam 1, rydyn gallu gysodi fe yn uniongyrchol uwch ben yr neges, cliciwch ar y botwm sydd yn wybydus, ac hefyd yn yr un modd ar y dudalen cam 2, rydyn gallu gysodi fe yn uniongyrchol uwch ben y neges, defnyddio'r I ymgyfarwyddu ac ymgydnabyddu y geiriau yn isod. Anglyn at yr dudalen ar gyfer y cam 3, unwaith eto yn yr un fodd, rydyn gallu gysodi fe yn uniongyrchol uwch ben y neges, defnyddio'r ffurfio brawddegau gyda'r geiriau dewiswyd. Fel ydyn fan yma ar y dudalen cam 3, dwi'n mynd I droi y cysylltnod fan yma ar gyfer y dyddiad o'r diweddariad o'r trafodaeth o'r app yn atrac I fod yn cysylltnod I fod yr crom cronfachu fel hyn. Ac os dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn edrych yn fwy daclus ac ystyrlon. Felly nawr os ydyn yn ychyb y ffel ac yn Llanddebri dudalen fan yma, a dyna fe, dyna'r teitl ac hefyd yr chrif y penod cyfredol. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn edrych yn rhifach ac hefyd fe fyddai y penod yn edrych yn fwy ystyrlon ac hefyd daclus imiwn yn y cronfachu hefyd. Felly,
Yn ôl yn y codtaddiad, rydyn ni'n gallu newid yr dull fel hyn, na'r dyn nhw wedi ychwanegu y maint o'r math wyneb I fod yn 110%, ac hefyd dyn nhw wedi gosodi y pennod imiwn yn y cromgronfachu. Felly os rydyn nawr yn acip y ffel ac yn Llandybri fel hyn, a dyna fe, mae'n edrych yn llawer well. Nawr y cam nesaf yw I troi y geriau imiwn i'r tagau ar gyfer yr rhychwant, lle mae os rydyn yn y fodd yr GemStoriAp, rydyn ni'n gallu yn mewnysodi yr geriau perthnasol neu'r data perthnasol, ond os rydyn yn y fodd yr GemStoriAp sydd yn ddim yn defnyddio y teitl ar gyfer y nofel neu'r chrif ar gyfer y pennod, rydyn ni'n gallu gadael yr tagiau hyn yn wag. Nawr mae gyda ni y tag gyda'r hunaniaeth SP teitl nofel ac hefyd y tag rhychwant gyda'r hunaniaeth SP pennod cyfredol ar gyfer y teitl y nofel ac hefyd y chrif cyfredol y pennod. Felly os rydyn yn morchwilio yn ychydig yn uchod i'r adran pen neu peniad o dogfen HTML, mae eisoes gyda ni yr adran yn yr JavaScript lle rydyn ni'n proffholi ar gyfer y bodolaeth o'r teitl y nofel, sef yr ECNA teitl nofel ac hefyd y pennod cyfredol yn yr ECNA pennod cyfredol yn y leol y storfa. Beth sy'n digwydd yw, yn gyntaf, rydyn ni'n cyrchu y doddiad ar gyfer yr ECNA teitl nofel, felly os rydyn yn yr fodd y GemStoriAp, wedyn, os ydy'r teitl nofel yn nôl neu yn gwagdar, wedyn I gyrchu y rhain oddi wrth y defnyddiwr, nawr os rydyn yn gallu ychwanegu yr adran ar gyfer yr achos amgen fel hyn, fan yma, oherwydd nawr yn yr amrysmig hwn, nid yw y teitl y nofel yn nôl neu yn gwagdar, rydyn yn gallu llenwi yr tagau rhychwant ar gyfer y rhain, fan yma fel hyn. Fan yma, dyn wedi creu y lleol amrywolyn el pennod cyfredol I gynnwys yr data oddi wrth y leol ystorfa ECNA pennod cyfredol, ac wedyn dwi'n yn defnyddio y gosod amseru mas gyda'r aros o'r 200 eiliad i'r aros ar gyfer y gwrthrychu perthnosol I llwytho ar y dudalen, achos os nid ydyn nhw yn eisoes yn bodoli cyn hyn, fe fyddai hyn yn syrthio drosodd wel gwach. Felly, wedyn dwi'n yn llenwi y tagau rhychwant perthnasol gyda'r yn gyntaf yr teitl o'r nofel ac wedyn yr chrif o'r pennod cyfredol. Felly os rydyn nawr yn achub y ffeil ac wedyn yn Llandybri y dudalen, fel hyn. A dyna ni, dyma'r teitl y nofel ac hefyd y chrif y pennod. Ond nawr, dwi'n yn sylweddoli os rydyn nawr yn y fodd yr GemStoriAp fod y fyddai y cymwysiad o'r tagau rychant I fod yn wag, fe fyddai yn dal gyda ni yr gar pennod yn yr cromfachu. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl fe fyddai hyn yn well I cael gwared o'r ail tag rychwant fel hyn, felly I defnyddio yn unig yr un tag rychwant sef y SP teitl, ac wedyn I adeiladu y cymwysiad union yno fe ar gyfer yr un penodiad o'r gyfraith yma fel hyn. Yn gyntaf, mae gyda ni y teitl y nofel ac wedyn yr gwaglau ac wedyn yn yr cromgronfachu y gar pennod ac wedyn gwaglau ac wedyn y rhif y pennod cyfredol. Felly os rydyn nawr yn achub y ffeil ac yn Llandybri y dudalen, a dyna fe, felly os rydyn yn dydymio y cylchdro yma ac wedyn yn troi i'r fodd GemStoriAp, nawr mae'r teitl a'r pennod wedi diflannu ar dudalen cam 1 ac hefyd ar dudalen cam 2. Felly os rydyn yn rhywbreddio i'r dudalen cam 3, mae'n yn dal yn diffygio. Nawr os rydyn yn dydymu yr cylchdro yma ac yn troi i'r GemStoriAp, a dyma'r teitl a'r pennod, ac nawr os rydyn yn rhywbreddio i'r cam 2, dyma fe hefyd, ac nawr os rydyn yn rhywbreddio i'r cam 3, a dyna fe hefyd.
Felly ar y rhestr o beth i'w wneud, ar y llinell 2 o'r 15, rydyn ni'n gallu troi y stwnch i'r dyddiad fel hyn. Anglyn at yr doddiad ar llinell 19, nofel teitl yn yr allbyniad, os rydyn yn clicio ar yr bwtwm lawrlwytho ac yn edrych ar yr allbyniad, mae'n unig yn arddangos yr Phenod ac wedyn y rhif y Phenod. A dyma'r cod tarddiad JavaScript lle mae'r hyn yn digwydd, sef lle mae'r teitl ar gyfer yr allbyniad yn cael ei adeiladwyd. Beth sy'n digwydd yw, mae'r amrysymig yn prawfholi os ydy'r eg hunaniaeth app yn gyfritalu i game novel app. Os ydy wedi, hyn i gerchu yr egen app Phenod gyfredol oddi wrth iliad o storfa, ac wedyn i aldodi fe, sef y rhif y Phenod ar ôl yr gar Phenod ar arwythnod gwagle. Felly, i troi hyn, y teitl o'r nofel gyda'r Phenod, rydyn ni'n gallu gerchu yr EGNA, teitl nofel, ac rydyn ni'n gallu rhodi yr llinyn adeiladwyd gyda'r teitl ac hefyd y Phenod i mewn yn yr amwylyn L-stori dyddym fel hyn. A dyna fe, mae'r L-stori dyddym yn gyfritalu i'r L-teitl nofel, ychwanegu gwagle agor crom cryfach, Phenod, gwagle, wedyn y rhif y Phenod, a wedyn y cae y crom cryfach. Felly os rydyn ni'n cyp y ffel ac yn llawdydebru a dudalen cam 3, ac wedyn yn achros y 10 eiliad, ac wedyn clicio ar y botwm llawrlwytho, ac wedyn clicio ar yr ffal allbynwyd. A dyna fe. Dyma'r teitl y nofel ac wedyn y Phenod. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu hefyd troi yr stwnch neu hunch ar yr llinell 19 i'r dyddiad fel hyn. Na, rydyn ni'n gallu symud y tair llinell cybyhawyd heddiw i'r adran cybyhawyd fel hyn. Ac i bastio dan y troedegaidd 1.2 fel hyn. Nawr, dwi'n meddwl rydyn ni'n barod i llwythio i'r wefan, felly rydyn ni'n gallu ailsgrifio yr troedegaidd olaf fan yma fel hyn, ac i enwi fe i 1.2 fel hyn, ac nawr rydyn ni'n gallu ailsgrifio y ffeili perthnasol, sef yr index.php ac hefyd yr amlrhyw offer.js fel hyn i mewn i'r pregell 1.2 fel hyn. Ac nawr rydyn ni'n gallu cyd-fwthgiadu yr pregell fel hyn. Ac wedyn i lusgo y ffail cyd-wasgiadwyd i mewn i'r blwch ar gyfer y uwchlwythiad ar y SourceForge.net fel hyn. Ac wedyn clicio ar y botwm wedi i wneud. A dyna fe. Nawr ar gyfer yr protocol trosglwyddiad ffeil rydyn ni'n gallu morwylio i'r pregell perthnasol ar gyfer troedagaeth 1.2 ac wedyn yn diwedd bob ffeil ac wedyn declicio ac wedyn uwchlwythio trwy'r meddalwedd WinSXP a dyna fe. Nawr ar yr wefan fyw ar y rhangwyd a rydyn ni'n gallu morwylio i'r app GemStoriAp. Nawr os rydyn ni'n clicio ar yr game novel app, a dyna'r teitl gyda'r Phenod. Ac nawr os rydyn ni'n clicio ar y botwm llawrlwytho, a dyma'r teitl y nofel ac hefyd y Phenod ar ei ochr ar y crom cryfachu. A dyna ni i gyd. Ond, fel arfer, mae'n ein pwysig i gefnifynnu neu arbed ar gefn, felly dwi'n mynd i dewis bob ffail yn y pregell yr eddol, ac wedyn copio fe gyda'r botwm rheoli gyda'r lythren ec, ac wedyn
yr botwm amgen gyda'r lythren D I forlio i'r ffon allan o gof, ac wedyn I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.